Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alana nikah mawaddatan wa rahmah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil ummah, nabiyyina wa maulana Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. At-tazwij barakah, wan nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni, amma ba'du. Para sadhâjâna hadirin, tan-tarètan, para undangan sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, kong-langkong sadhâjâ ajunan para seppo. Wabil khusus sadhâjâna para alim, para kiyaè, muallimil Qur'an, tokoh masyarakat, ghuru ngajhi, kong-langkong sadhâjâ masyayikh dhâri Majelis Keluarga Besar Pondok Pesantren Saidul Ali, Sokoraja Sokobânah, jhughânan para tokoh lingkungan ka'dinto, sè molja Al Ustadz Bahrul, jhughânan tarètan Mas Holik, jhughânan para kiyaè sè laèn sè dhân kaulâ sanget amolja'aghi. Ta' loppa pejabat pamarènta, Bapak Kades, kerabat dhisa sè bhâdhân kaulâ jhughân hormatè. Yang berbahagia è pagi samangkèn, Pak Lis sakeluarga, jhughânan bhisan sè dhâri dhisa Sebenin, sè bhâdhân kaulâ jhughân hormatè. Alhamdulillah, asokkor ka Allah, sobung bânnya'an asokkor, karna Allah arèng-parèng ka kaulâ bân ajunan tadâ' bânnya'an ghâllu, Pak. Sèngghâ dhâri bânnya'an rèng-parèngnga Allah, kaulâ bân ajunan tarètan Kalianyar ta' mampu mètong. Kong-langkong nè'mat iman, Islam, ihsan, jhughân nè'mat sehat. Ta' loppa nè'mat sempat. Kadhâng orèng makè pasehat èonjhâng tarètan, ta' lompat sempat, Pak. Èngghi bâdâ sè ngabâ. Ella tèngèn dhi' onjhângan kèya adâ, was. Saparo ta' dâteng. Arapa? Karna abâ' korang sokkor dhi' tarètan. Alhamdulillah, kaulâ ajunan sanajjhân somlako, sibuk kesibukan, tapè ghi' sempat hadir. Moghâ-moghâ ècatettha amal ibadah sè langkong saè Allah. Amin. Allahumma amin. Tarètan sè molja, samangkèn ka'dinto acarana merupakan sunnah Nabi, acara jhâng-onjhâng, acara tasyakkuran. Mèlana Kanjeng Nabi adhâbu, "Aulim walau bisyatin." Ajhâng-onjhângnga bâ'ân, kèng bân rèng Madhurâ èobâ, èncan Nabi aulim. Rèng Kalianyar ngoca' alem-molem. Ya, ya pas nyo'on lakè binè. Èngghi rèng Madhurâ kan ngobâ malolo, Pak. Can Nabi pesta. Dâremma, ya can ghi' bersunnah. Ya ca-maca sholawat, aka sedekah. Bahkan ta' wajib, Pak, mon bâdâ onjhângan kabinan, ta' wajib hadir mon acara ghânèka bâdâ unsur maksiat. Dhâggi' bân onjhâng kiyaè, marè kiyaè ludruk. Ya, tanya, adâ' ollèna ya Nabi rè, Pak. Èngghi, adâ' kiyaè hadir ta' nyaman kèya. Apa laèn? Acara walimah, walimah nga' ghâruwa. Walau bisyatin, dhâbu Nabi, sanajjhân bâ'ân ajhâng-onjhâng ghun kellar nyambelli embi'. Okol ghân kamampuanna, Pak. Mon ta' mampu ampon, jhâ' sampè' tang-taotang, maksiat, Pak. Conto, kadhâng è masyarakat kellar onjhângan 200, bân tatangghâna èberri' pendapat sè ruwet, la todus lè' ana neng sèttong, onjhâng padâ 700 èkowa. Sè nyoro ghâmpang, sè èsoro mè' kalènger. Dhâggi' rè' marèn pas buru kabâli la. Islam rè ta' ngajhâri malarat, tapè masa depan demi na' poto nga' nèka, Pak. Embi', dhâbuna Nabi. Ta' andi' embi', ajâm. Ta' napa, sè penting salamet, dan ma' bâdâ salamet, dan ngghi, ya terro salamet. Orèng terro salamet, ya pabâdâ salamet, dan pabâdâ tasakkuran. Ta' andi' ajâm abdhina ngghi, ghun pètè', ta' arapa. Ya mon pètè', ya kerrana jhâ' jâ-rajâ. Ya, onjhâng rèng 20, insyaallah cokop. Ya cokop Ustadz Herul, ya jhâ' ngonjhâng sè nèko emmik, voucher ta' notot. Bâghâllu. Mangonjhâng rèya, Pak, sagiga. Iyâ, ta' bisa. Pètèk 3 giga, YouTube lemmot. Ya, ta' bisa pètè' sobung, ghi, ghun tellor berapa kilo, Cong? 2 kilo, ghi. Onjhângan 400, cokop. Masa tellor 2 kilo, onjhângan 400, cokop, cokop, kor campor teppong 30 kilo. Insyaallah dicilo', Pak. Kan nyaman sè dâ' ghighina kèrè ghuludhu. Ghun dâ' iyâ. Islam ta' rèpot, kor jhâ' ghâbây ghâmpang, Pak. Nga' karo. Mala mon ru-ghuru lajunan Berbingin, Suger, Koraja, Tanjung, Sidogiri. Tèmonna parlo nga' nèka. La ya olok tan-tètan, la jhâ' ngèrèngè lebbina mè' bâdâ tatangghâ sè apolong, ya atorè. Kadhâng orèng ta' tao mon kèya andi' acara. Acara apa itu lho, ma' rammè? Kadhâng bin bâgâbin. Anapa? Ghân kamampuan nga' ghuru, Pak. Iyâ, Pak. Tang ana'. Mon andi' ana' paghi', mon andi' kompoy. Mè' asakola, mè' akuliah, mè' mondhuk kan biaya. Bâdâ sè lebbi wajib. Sanèka jhârân. Tètan sè mè' molja, la-mèlana mangkèn, ngarep duwâna kaulâ ajunan, ghi panèka Ananda Asy'ari ampon lastarè akad nikah, bân rajina Lilis nèka, pottrana Pa' Lis, Pa' Sahib è kanto, ampon marè akad nikah, dân kaulâ dhibi' sè èpasraè ri'-bâri'na. Nanti panèka duwâna ajunan, ya Rabb, moghâ-moghâ dhâddhi akadhân sè barokah. Amin. Allahumma amin. Asy'ari, Asy'ari. Ri, ri, Syari, ya ri, na' ri. Asy'ari. Ya ri, dâ' ri. Nah. Ya dâ' na'. Malè tao ya tan-tarètan sè konjhângan, jhâ' bâ'na komandhâna. Bânnè engko'. Dâgghi' polana ko' jas-mejas, ollè berri' rè ko' kan anyar. Nah, bânnè nyangè komandan ko', Pak, ollè berri'. Nah. Ya dâ' na'. Toju' dinna', toju' dinna', bân. Nah. Di Asy'ari nèka, Pak, ghi bân Lilis rèya padâ ngabdi ka compo', padâ ngabdi ka compo'. Di kaulâ massra'aghina polè ka rèng seppona. Salama mondhuk è kaulâ, èkala' ana' kaulâ. Ghi, salama èpassra'aghi ka kèyaè, berarti ana'na kèyaè salama bâdâ è pondhuk. Rèng satèya la molè polè, èpassra'aghina polè. Èsaksè'ana ajunan, duwâna saos, moghâ-moghâ èlmona sè kaduwâ ma' polè bânnya' sakonè' dârâjâ manfaata. Mon manfaat lingkungan, bângatowana, tan-tarètan sè konjhângan, ter padâ mèlo barokana. Amin. Asy'ari, bân la marè akad, ya, la marè akad berarti bân andi' tanggung jawab, ya. Pertama, tanggung jawab ka Allah, Asy'ari, ya. Karna sè nyoro abinè rè Allah, Pak. "Fankihu ma thaba lakum minan nisa." Rèng lakè' abinèya bân dâ' rèng binè' sè èkacocokè. Di Asy'ari la cocok nèka, Pak, ghi. Ya, èngèng ta' cocok, kan ta' dâpa' kalè anyar, Pak, kan, ghi. Cocok rè la. Ya, cocok, Pak. Dua, tanggung jawab ka Rasulullah. Karna Kanjeng Nabi sè adhâbu, "An-nikah sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Akabin rèya lampana Kanjeng Nabi. Di kaulâ ajunan tan-tarètan mabinè noro' Nabi Muhammad. Sanèka. Enga', jadi, ya. Nomer tello', tanggung jawab ka rèng seppona, bân. Asy'ari ketika èakad, kaulâ ajunan lambâ' èakad bân mattowa. Ghân abâ' ngoca' "Qabiltu," narèma kaulâ. Berarti narèma amanah, Pak. Lilis satèya ngakan ta' ngakan can bâ'na. Ya, jhâ' bâriyân keppa kambun polè. Jâghi ya prank malolo mattowa. Ayo sè ngari, ya. Masalah ko. Ya biyasa mon ghi' nyara-nyaran, Pak, ghi. Dujâno akabin lè sabulân pas dinah bân mattowana, biyasa mon ghun ghi' rang-korang, ya, roko', pancer-salencer, biyasa. Ko jhâ' ngampong malolo, ri. Todus. Dâgghi' mattowana nyepreng malolo. Allah, ri. Koros kèya, na', ya. Allah. Dhâddhi usaha. Usaha. Orèng lakè' nèka, Pak, ta' padâ bân rèng binè', Pak. Ketika èpakabin ollè amanah, berarti ghi' tanggung jawab. Mèlana dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng lakè' mon la abinè, rèng binè' alakè, "Qad istakmala nisfa dinihi." Saparo aghâmana pon èpasamporna bân Allah. Karna orèng mon pon abinè kan andi' beban, Pak, nafkah dhahir batin. Ka Allah dâ' remma, ka Nabi dâ' remma, ka rèng towa, ka binè, mon andi' ana', ka ana' poto dâ' remma. Maka dâ' remma, jangan kecil hati rèng lakè'. Asy'ari ta' ollè kènè' atè. Bân mon la abinè, pas niyat ibadah ka Allah, enjâ'. "Man tazawwaja lillah kafa wa waqa." Sapa orèng lakè' akaluwarga demi ibadah ka Allah, kafa wa waqa, bhâkal èpacokop dhunnya akhèrat. Enga', niyat ibadah, ya. Iyâ, bân ibâdâ. Asari, nah, bânnè ghuncan ghi' bhuru. Ibâdâ, ibâbâ. Iyâ, ghun ibâbâ malolo. Iyâ, ibâdâ ghellun. Alebbin iyâ ibâbâ kan ghi, Pak. Padahal sampèyan keluarga, mon ta' èghârâp sakalè, iyâ ta' tellor. Iyâ ghârâp kok iyâ ibâdâ kan ghi. Enga' kerowa, Pak. Nomor 4, tanggung jawab ka binè, rè. Nafkah dhahir batin, ya. Nafkah dhahir, apa nafkah dhahir? Dâ' remma rèng binè' jhâ' sampè' paparasa'an, Pak. Nabi Muhammad ta' maparasa'an rajina, ta' ollè nokolan, ta' ollè bu-dhâbu sè dhâddhi parasa'an ka rèng binè', Pak. Ta' ollè. Kèyaè ta' ollè nokolan. Ini mabâli kèyaè nokol nyai, sobung. Ta' ollè maksiat. Mon maènga', arè kawâjibhânna rèng lakè', "Wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr." Mon binè bâdâ kalèro, paènga'. Rèng lakè' maènga' rèng binè, jâgâ bhâsana. Jhâ' sampè' emosi, jhâ' sampè' pas tak-nyentak, ta' ollè. Anapa? Karna rèng binè bân rèng lakè' ta' samè, Pak. Mèlana orèng lakè' biyasana tegas, mon rèng binè lemmes. Jhâ' la kasokanna Allah. Nomor 2, rèng lakè' otekka tèpès. Mon rèng binè otekka èpatebbel bân Allah. Mèlana rèng binè kan èpakandel bân Allah. Arapa? Mon mèkkèr sareng sabârâng ro malè mampu, kan èpatebbel bân Allah. Tèngghu rèng binè. È dâpor, no, amessa', ring-ghuring, atana, aliwet, nyoronga kaju, ra-kora, asapowan, nèka dhibi'i. Èpatebbel, malè mampu. Mèlana jhâ' ca'-koca'è sè binè rè, Pak. Wuh, cereme. La, jhâ' ngoca'an cereme. Mon dâ' sè cereme, maghi kèyaè ta' bâddhuk rè, Pak. Ta' ollè. Jhâ' ngoca'an cereme ka rèng binè, ngangghuy bhâsa sè alos. Mon tang binè bânnè cereme, cerdas. Ngarowa. Rèng lakè' mon andi' binè cerdas, sè lakè' pas èpakowat lekkas lè-mellè. Ma' bisa, soal mon andi' binè cerdas, sè lakè' bhânarè ètarmong malolo. Iyâ, kèng koros, wariros kok. Ta' kowat tarmongan, laèn posisin, wah, iyâ. Jhâ' nu nyarè rèng binè ngapa, pancen la bânnè malaèkat kabbhi, maghi kèyaè iyâ orèng, bupati iyâ orèng, polisi iyâ orèng, kan nasè' tojjhân, kan èngghi. Dâ' remma, sè penting sèttong tako' ka Allah. Sènga' jârèya, sènga' niat ibadah ka Allah, asari. Sè nomer 2, al-'adlu fir ridha wal ghadab, dhâbuna Nabi. Asari bân sè binè', mon terro barokah odi'na, terro salamet dhunnyana akhèratta. Sè nomer 2, salaènna tako' ka Allah, al-'adlu fir ridha wal ghadab, mon la dhâddhi lakè binè, salèng ngarghâin. Can ghi' bhuru, jhâ' salèng maparasa'an. Asari arghâi sè binè'. Mon la rèng binè' èarghâi bân sè lakèna, sè binè' pastè ngarghâi, Pak. Mon la salèng ngarghâin, ta' kèra tokaran. È dimma bâdâ kèyaè pidato Nabi Muhammad atokaran, kan sobung. Sobung neng-enneng ommaddhâ Nabi Muhammad. Èngghi, iyâ todus atokaran, todus ka Kanjeng Nabi salaènna ka Allah. Mon la sè binè' bân sè lakè' ta' atokaran, bâh, jangankan rèng seppo, tatangghâ noro' senneng, Pak. Alhamdulillah, ter andi' ana' enga' rowa kèya kok. Molaè bin pakabin, Pak, pas ta' pernah masalah, pas mapan tèngka ghulina akhlak, ya Allah, terro enga' rowa. Pas tèngka terro bân rèng laèn. Sènga' mè' pasan lakè binè rè pon, rè bung-bung atokar malolo, nah, tatangghâ rè jremmet, aram jremmet. Ta' bânta bânnè dâ' remma srebbek la, Pak. Kan èngghi, orèng ta' bânta bânnè buwi, la srebbek dâdâna. Èngghi, la enga' sarèya, arghâi sarèya. Arghâi, jhâ' rebbhu'ân pennang, jhâ' rebbhu'ân bhendher, tapè ngala ètolong Allah demi kasaèan. Nga' ghâruwa. Penting rè, yâ. Bân santrèna Ra Halil, pas atokaran. Yâ, todus kèya Ra Halil, rè kan kok ngajhâri tokar. Nah, mon Ra Halil ngajhârin, mapan alako, mapan ibadah ka Allah, mapan akhlak ka rèng towa, ka ghuru, ka tatangghâ, ka kancana, tang endi? Èngghi. Kè Halil tokang ngecèpèk pidato malolo, santrèna tokar malolo, kan Ra Halil ta' bârâs kèya. Wuh, ta' nyaman jâ, engko' sè pacendhâr kadâ'. Nah, sènga' rè, yâ matoro' jiyâ kok ghun, yâ. Matoro' jiyâ kok ghun, sèttong patako' ka Allah, yâ, ibadana sènga', yâ. Nah, mon masalah lako ghâmpang èsarè, Cong. Mon lako bisa èsarè, Pak, lako bisa ètèro. Allah sè aparèng rejhekkè. Lakona padâ, Pa'. Kadhâng ollèna pèssèna rejekkèna ta' padâ. Allah sè ngator. Mon rejekkè jhâ' kal-kellaghi. Sè pentèng ghulâ ajunan usaha sesuai kemampuan. Iyâ, mon rejekkè kal-kellaghi, stres orèng, Pa'. Stres, usahakan dimma kamampuna. Masalah rejekkè, Allah sè ngator. Kadhâng lakona padâ, kèng ollèna pèssèna ta' padâ, Pa'. Buktèna taon dhimèn. Orèng namen bhâko kabbhi, è compo' è ka'dinto bânnya' namen bhâko. Bhâkona mapan kabbhi. Can pèkkèr, "Masih tekka' hajat ko' mellè Grand Max. Tekka' hajat mellè sepeda Vixion," ca' nakal. Tapè menurut Allah laèn, èpatoron bân Allah panyakèt corona 2 taon, adâ' ghudhâng ta' manjhât sè mellè apa? Modâ bhâko, Pa'. Bâdâ sè kalako dhibi', ta' osa ngonjhâng tokang, malè nya' pèssèna nyan, arè mon ghi' ngonjhâng sè nampè sè aghâmbang bârâmpa majâr. Èpèno-pènè, alhamdulillah jân ka budi, jân ta' paju, Pa'. Na' karana paju sè mellè Pasman Munir alias Nirbak. Adâ' buru kabâli, Pa'. Anèka. Dhâddhi mon rejekkè rèya dâri Allah pènta, adu'a, setiap marè solat, bân-abân bâjâna lako abâ' usaha. Sanèka bhâi, pon. Tarètan sè molja, sè terakhir, kèng aèri, patako' ka Allah, ghibâ bâdâ, ya. Bâdâ tanggung jawab ka Allah, ka Rasulullah, ka mattowa, ka rèng towa, ka ghuru, bân ya, pas ka binè. Sè terakhir, ya, dâremma, al-qasdu fil ghina wal faqri. Mon la lakè binè, dhâbuna Nabbhi, mon la dhâddhi lakè binè, jhâ' yal-royal, jhâ' ros-boros. Dinah abâ' makè koca' kèkèn, jhâ' dhemmi na' poto, Pa'. Asarè bilâ bhâkal andi' ana' rè. Berarti jhâ' tamba, kan, ghi, Pa', sekolah TK bâdâ biaya, madrasah biaya. Dinah makè koca' kèkèn abâ'. Jhâ' rèng bânnè cerrè', kèkèn ollè abâ' ngabâs masa depan abâ' na' poto. Mon cerrè', la cerrè' rè sè larang, Pa'. Celleng burin ta' ollè jâ. Nah, ta' ollè rè. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, orèng cerrè' bhâkal jhâu dâri rahmat Allah, bhâkal semma' dâri bâ-musibâ. Orèng lambâ' bhâkal semma' dâri rahmat Allah, èpajhâu, can ghi' bhuru dâri bâ-musibâ. Nah, nèka penting. Mangkana can ghi' bhuru tarètan sè molja sadhâjâ, orèng cerrè' bân kèkèn laèn. Oh, cè' kèkènna dinah cè' ngabâ' andi' ana'. Padâ empèyan alako, pas ta' long-mapolong, ta' andi' tabungan. Padâ empèyan, andi' penghasilan 50. Masa apa sè èpatompes sasarè? Iyâ, satèya nemmo lagghu' mè' rejekkè laèn dâri Allah. Bâ'na yâ ghiri. Andi' pèssè jhâ' yal-royal, yâ. Iyâ, polana nèng peddhu karo ko' Surya, bân bâ'na yâ ma Surya. Allah. Nah, yâ. Andi' 50 omana, pas ka bârung malolo, yâ ghâri ghusèna, Pa'. Pèno-pèno rè, orèng mon la lakè binè, mon la lakè binè rè biyasana, Pa', bân tatangghâ ro, èolok RW, Pa', rukun warga. Lo kodhu, Pa', andi' tèngka mon la binè. Èyonjhâng bâbân bân. Biyasana bân ècapo'aghi, Pa', bân enjong, yâ. 2 kilo satengnga rè. Bâ' ta' nyombhâng apana bân? Bâ' èpatompes. Ghighina poddhâ, yâ. Kodhu jhâ' yal-royal. Nabbhi Muhammad nèka raton soghi, Pa'. Raton Nabbhi, Nabbhi Muhammad, Pa'. Raton kaya, raton Nabbhi, raton soghi, tapè Nabbhi Muhammad makè la kaya, ta' sombong. Artèna dâremma, teptep sederhana. Nabbhi raton soghi, tapè soghina Nabbhi kaangghuy parjuwangan, Pa', kaulâ. Ma-Islam orèng Mekkah sa-Madinah sampè' sanaghârâ saalam dhunnya, coba. Ngangghuy dana Nabbhi, "Wajahidu fi amwalikum wa anfusikum." Orèng berjuang rè bânnè ghun bhâdhân malolo, bânnè ghun fisik malolo, gas-mategas. Dana, amwalikum, kodhu andi' dhunnya, Pa', kan? Èngghi. Kadhân kaulâ bân empèyan, terro ka Mekkah, pas ta' ngongkos. Neng è bunton kapal. Yè, kento', Pa'. Iyâ, tapè daripada pasogi kabbhi tan-tarètan, termasuk kamantan sè duwâ'. Amin, Allahumma amin. Sederhana. Jadi, yâ, enga', enga'. Tako' ka Allah, salèng arghâi, mon terro èarghâna bân, arghâi orèng laèn. Orèng mon terro ta' èarghâna, jhâ' arghâi orèng laèn, Pa'. "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Orèng mon la ta' ngarghâi ka padâ tarètanna, berarti ta' ngarghâi ka Allah, ta' sokkor ka Allah. Èngghi, jhâ' rèng manossa rè andi' duwâ' hubungan ta' sa-pèsa. Haqqullah pastè ahubungan ka Allah ghulâ bân ajunan. Kan èngghi. Nomor 2, hablum minallah, hablum minan nas, pastè ahubungan ka padâ manossana. Lècèk mon ngako ommaddhâ Nabbhi Muhammad, pas ta' bhuto ka tarètan. Lècèk, Pa'. Pastè bhuto katarètan. Mèlana ghulâ tor-mator sanèka, nèka ma'lè èghâbây bekkal bân kamantan Asy'ari bân rajina, dhâddhi pangantan sè barokah, mon la barokah, sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Allahumma amin. Sè terakhir, sènga' ka rèng towa nyerri, sè ngormat bâ'ân, ya. Sè ngormat bâ'ân bânnya' abin bâ'ân. Mattowana bânnya' kèrè. Lèt kandung lambâ' kan ghi, Pak, mèlang arè. Marè mèlang arè dâ' remma lambâ'. Marè mèlang arè apa èpakabin, èsonnat. Satèya èpakabin, pangonjhângaghi terop. Kan ta' ollè 500 rè, Pak. Bâkal èngghi. Terro mabhunga na' poto. Sapantessa na' poto la èpabhunga bân rèng towa. Yu', pabhungaghi eppa' bân embu'. Mon tadâ' eppa' embu', ta' mungkin bâdâ ghulâ bân biyân. Salon sè mon nyerri. Solar bânnè aèng, ya. Arè, arè, sè katoju'ân, arè ta' ollè 500 ngarè, Pak. Kan ta' ollè, Pak. Rèng towa terro mabhunga na' poto, pola abâ' èpabhungaghi, ya, bânnè. Ngaku lu, Pak. Nèka penting, tarètan. Sadhâjâ pastè bâdâ biaya. Nomer duwâ', mattowana rè. Ya, jhâ' ngoca'an mattowa, rèng towa, rèng towana bâ'ân, rèng towana Lilis, rèng towana Lilis, rèng towana bâ'ân. Kadhâng bâdâ orèng, jhâ' ko' ta' lahèrè mattowa ko'. Bâsi binè' sè aghârè ghâllu, ana'na sapa? Sè ana'na Danu. Yah, ma' bâdâ mattowana min-komin. Lesso mon tang mattowa lè', celleng buri'in. Iko, ah. Tapè ana'na ghâllu, kan ta' bârâs. Nèka Nabbhi sè adhâbu, Pak. Sè nomer duwâ' salaèn eppa' embu', "Man zawwajaka," sè makabin, ya mattowa, Pak. Sè palèng terakhir nèka, "Man 'allamaka," orèng sè morok èlmo ka abâ'. Sapa sè morok èlmo ka abâ'? Ya ghuru ngajhi, Pak. Tanpa ghuru sè bâ-mabâ langghârân madrasah, ta' kèra mondhuk ka pesantren, Pak. Lemmè toro'a ghulâ, ghi, ka masyarakat Kalianyar bân Soka, kèyaè-kèyaè sè morok bâ-mabâ rè, tolong arghâi. "Man akrama aliman faqad akramani," dhâbuna Nabbhi. Ca'na Kanjeng Nabbhi, "Sapa orèng tang ommat sè amolja'aghi orèng sè rok-morok, jârèya amolja'aghi engko'." Berarti sè amoso mon rèng tokang rok-morok ngajhi, amoso Nabbhi, naudzubillah. Tèngghu kèyaè lambâ'. Kè As'ad, emba ghulâ Kè Ali Dhâk-Lèkor, Kè Sukri Berbingin, Kè Soleh Suger, emba ghulâ Kè Usman Beddiyan. Kè Usman Beddiyan nèka, Pak, maonèng. Ghuru ngajhina Kè Dul Mu'in nèka adhâkon, bârâna pom ghuru jhughân, rè. Ghuru nembâ ghânèka, Kè Usman Beddiyan. Ghulâ mator Kalè', Kalè' Ghazali. "Bân napa manabi emba nyabis ka ghuru ngajhi, Lè'?" "Bân Minggu, Jong," ya. Bân Jum'at Kè Usman rèya nyabis ka ghuru ngajhina, laèn ka ghuru pesantren. Asepèda pancat Bang Usman, dhing dâpa' ka pom ghuru jhughân, ètonton sepèda. Pas bâdâ orèng, "Ghumma bhindhârâ?" "Nyabisa ka Pa' Ghuru." "Jhâu bhindhârâ?" "Tompa' ampon cangkolang." Ya, santrè lambâ'. Di sepèdana ètonton, mon satèya jhâ' nyadhân ghurun, ghurun èlèmpèt, ah. Lo pala ngongghu. Ta' osa nyabis, polana sepèdana Nmax, sè pas tang-nettang nompa', pas ka ghurun ta' salaman. Jhâ' ghurun ta' terro nompa' sepèdana, ta' terro pèssèna. Dhu arapa mon toron cangkolang abdhina? Oh, iyâ, iyâ, terros kan lebur. Nyapa pot-lopot? "Bârâs, Pa' Ghuru." Iyâ, rèken ta' bârâs, Pa' Ghuru. Iyâ, bahasa bân-sombân. Ini karena cangkolang enga' rèya zaman satèya. Iyâ, ngèbâ ta' barokah, Pak. "Wa min ta'dhimil ilmi ta'dhimul ustad." Can ta'lil muta'allim. Sè ngagungngaghi èlmona, ngagungngaghi ghuru. Ya Allah, jadilah pesantren Al-Usmani Beddiyan. Wah. Ngaghâruwa. Emba ghulâ ngajhi ka Ba Musaffa, Kè Musaffa bin Kè Imam Karai Sumenep. Dâri kanto ghi' noro' parao lambâ'. Coba, Kè As'ad ngajhi ka Majâdin, pesantren Lu'-Ghulu'. Ya Allah, maènga' rèya kèyaè lambâ'. Ta'dhim, sènga' bân, yâ. Lambâ' bân sabellunna mondhuk ka engko' ngajhi ka sapa bilâ bân rè? Hah? Ngajhi ka sapa dhisa? Hah? Ka Kè Ramli. Dinna'. Sabinèn bân Lilis ngajhi ka sapa? Tanya bân. Hah? Ari, ari. Iyâ. Segghut nyabis bân. Jhâ', iyâ, ta' nyabis ka. Jârèya, wa, neng-neng sana. Enga', Pak. Tanpa ghuru sè mabâ ta' kèra bâdâ è pesantren, Pak. Sènga'. Ghulâ ka santrè bânnè dâ' remma comèn. Sènga'. Ghulâ santrè mon pon molèyan. Sènga'. Salam dâri engko'. Cabisè ghuru ngajhina bân. Tanpa ghuru ngajhi bân, ta' kèra èsabâ' ka pesantren. Ghuru sanèka, Pak. Andhârè dâri bâbâ, bânnè pas dâri attas, Pak. Orèng kadhâng sanèka, ka ghuru ngajhina lopot, polana pon kalowaran pon dhukân dimma, pas wat-magawat kadhibi', sombong, ya, bânta pas kalapos, pas dâ' ahlak sakalè, ya, adâ' ta' barokah jhâ' ngajhi la. Ta' mandhi, tan. Ta' mandhi, tan. Mon la can ghi' ghuru sè mabâ, la ta' èarghâi. Kadhâng bânnè sala, Pak, padâ ghulâ bân sampèyan. Lebur nyabis karo ghuru, silahkan, nambâi barokah. Kor dhin dhibi' jhâ' tinggal. Ghuru ngajhina, eppa'na dhibi' mattowana kadâ'. Ka Wali Songo dâpa', urunan 700 dâpa'. Pas apamèt ka man, "Mangkadhâ lagghu' ko, Ma', Wali Songo, Ma'." "Bengko ta' ajhâjhâ, Cong." "Ella, Ma', sè ngarè' sapèna, Ma'." Aiko. Ta' mènta pacaloppong. Sènga' matoro'a, matoro'a. Kèyaè lambâ' enga' nèka, Pak. Andhâp asora tatakramana ka rèng towa, ka mattowa, ka ghuru. Sènga' yâ rèya. Yâ, rèya, rèya. Berarti ghurun lilis, yâ ghurun bâ'na kèya. Ghurun lilis, ghurun bâ'na kèya. Dâ' iyâ. Yâ. Papadâ. Jhâ' ngoca'an, sè lakè' mondhuk berbingin, sè binè' mondhuk suger. Sè ko ta' mondhuk suger, yâ colon ta' bârâs. Yâ, bilâ ghurun binè, ghuruna lakè'. Ngarowa, Pak, papagghun, Pak. Ghulâ saporana. Saporana tor-mator nga' nèka ghulâ sè penting mateppa' jhâlân sè ta' loros. Sanèka. Pala tandhâ èpaloros, yâ terserah, sè penting engko' ta' ègugat bâgi, kan? Sè penting ghulâ madâpa' ka ommat, tapè padâ nyo'on, ghulâ bân ajunan dhâr padâ èsapora kabbhi, dhâr padâ èpasalamet kabbhi, kong-langkong komandan sè duwâ'. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Salaman mari, kaum min kadâ', yâ. Salaman kadâ', yâ. Iyâ. Ah, nyaman. Iyâ. Ah, ngari, yâ, salaman ri. Ah, pagenna mon ka rèng towa, ka mattowa, ka ghuru papadâ. Ngari ciom. Ngari, yâ. Arè ta'adduban, ngormat nyaman. Enjâ' kan, èpana'na' ghulâ tako' kalèro, Pak. Bâlik, Pak, mon ka rèng towa. Arè mènta barokah. Yâ. Du'ân, yâ tèngghu bi' Habib. Bânnè la pola, Pak. Mènga' ro mon Habib, yâ. Ghulâ bân sampèyan ommaddhâ sapa? Bânong dâ' iyâ. Ciyah. Mènga' Jokowi ka kabbhi, mon ini. Mon santrè pateppa' du'ân tenang, ciom astana embu'. Dâ' arapa sè ngabâ' lahèr embu', Pak? Mattowa, abâ ghântèna rèng towa, ciom. Bâlik, mènta barokah. Jadi, pas ka ghuruna, èntarè pas kèya-kèyaèna kabbhi, yâ. Paham, ri? Yâ, mon ka ghuru ka kèyaèna, ah, palaèn jhâ' ghun tel-potel dâ' iyâ. Yâ, lampènè apa, ta? Bâghâl. Mara bân jhâ' ngèr-sengngèran. Arè pagenna. Apa bânnè jhâ' bherri' undangan? Yâ, apa cap Karno apa? Ngan ngaro satos. Ah, mon ta' andi' ra, ah, bungo, bungo terrong. Ta' arapa jhâ', aro 50. Ta' andi' abdhina ra, malarat molaè corona, biru daun, bâng-kembângan. Kor daun sè tebbel, 20. Bâdâ biru bunga embung, 2.000 ro, Pak. Parkir tamanan, jhi. Empa celopok. Neng-neng èlmon ghuru èkala', barokana pènta patanang ghuru ètel-potel. Berarti ada dusta di antara kita. Yâ, ambu la ghândhina. Sè ngajhâri. Yâ, olok dimma, rèng seppona. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ya Muhaimin ya Salam, sallimna wal muslimin. بالنبي خير الأنام وبأم المؤمنين. بالنبي. Habibi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Sambi Fatihah. Sombhâng ka po-seppona Pak Lis, Bu Lis ka'dinto sebagai tuan rumah. Po-seppona kaulâ ajunan sè kojhângan, sè noman, dhung-ghedhung binè'an sè nolongè. Dhâri sapora kabbhi bân Allah, bân bhisana mangkèn bahkan taon bhâru Islam, ghi' 17 Agustus, lè ta' dhusa abâ' ka para ulama, ka para pejuang sè aperrang lambâ', ghi' Yas'an. È Tanjung, Sidogiri, Banyuanyar, Genggong, Dugan Ploso, Berbingin, Sugir, Temporan, Bedian, Dek Lekor. Moga-moga kabbhi para alim ulama yang mendahului kita bân para tentara lambâ', ghi. Karna lambâ' duet, Pak. Tentara bân ulama, bân paseppona ommat kaulâ bân biyân. Nèka sè mamardhika. Mon pas kèya bânnè ta' ollè 17, silahkan pabânnya' kreatif, silahkan pon pabânnya' kegiatan. Tapè ayu, malè abâ' ta' dhusa ka bângatowa bân ka ulama, yu' Fatihah kèya mangkèn, daripada èsapora kèya bân Allah, kaulâ bân ajunan, kong-langkong kamantan, terros samè ollè barokahna. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Kemma, Bapak Lilis. Bapak Lilis, kemma, bân anu, sapa? Iyâ. Dâ'emma, sapa? Bân mattowana, sapa? Apaan? Pak Nasari, Nasari. Dâ'enna', dâ'enna', dâ'enna'. Ayo, Ma', salaman langsung. Bâdâ dimma? Oh, bhisan ta' adâ' sè dâteng. Bhisan binè'? Bhisan lakè' adâ'? Apa? Ta' nyonjhung, bân. Oh, ta' tao, tan-tarètan. Adâ', ayo, dâ'enna', dâ'enna'. Dâ'emma, bun. Boleh lè dâ'enna' ma' salaman, deh. Dhâbuna Nabbhi, "Ommat engko' orèng Islam sè palèng semma' èkapolong engko' bilâ kiyamat, tang ommat sè lebur mabânnya' asholawat ka sèngko'." Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Allah, ya Habib, salam alaika. Shalawatullah alaika. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah alaika. Fatrabu yahla al-masalim, fahazarul yawm gharrat, wastabi'u bi jamalin, faqa fil husni tafarrat. Ya Rasulullah, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah alaika. Wa lanal busyra bi sa'din mustamirrin laisa yanfad, haitsu الدين عطاء، جمع الفخر المؤبد. يا رسول الله، نبي سلام عليك. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. ولرب كل حمد جل أن يحصره العد إذ حبانا بوجود المصطفى الهادي محمد. الله يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. مرحبا يا رسول الله، أهلا مرحبا بك، إنا بك نسعد. مرحبا وبجاهك يا إلهي. مرحبا جد وبلغ كل مقصد. مرحبا، مرحبا يا نور العين. مرحبا، مرحبا جد الحسين. مرحبا، مرحبا، أهلا وسهلا. مرحبا، مرحبا يا خير داعي. واهدنا نهج سبيل. مرحبا، مرحبا، كي به نسعد ونرشد. الله مرحبا، مرحبا، ربي بلغنا بجاه. مرحبا، مرحبا، في جوار خير مقعد. مرحبا، مرحبا، مرحبا يا نور العين. مرحبا، مرحبا، مرحبا جد الحسين. الله مرحبا، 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 أهلا وسهلا. مرحبا، مرحبا، مرحبا يا خير داعي. مرحبا، مرحبا. ربي فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام. واهدنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. صلوات الله تغشى، يا الله، أشرف الرسل محمد. يا الله، ربي فاغفر لي ذنوبي، يا الله، ببركة الهادي محمد. يا الله، وسلام مستمر، يا الله، كل حين يتجدد. يا الله، ربي فاغفر لي ذنوبي، يا الله ببركة الهادي محمد، يا الله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. وأكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام، وأبلغ المختار أنا من صلاة وسلام. وأكرم المختار أنا من صلاة وسلام. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. Sombhâng kamantan sè duwâ', kaulâ ajunan sadhâjâ ter padâ mèlo barokana syafa'atta Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi, bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kaulâ ngampong Fatihah sè terakhir, ghi, Pak, ghi. Nèka bâdâ pottrana ghuru sèdhâ. Dumalemma. Asmana Nyai Hajjah Makkiyah, arèya pottrana Ki As'ad Koraja. Ghi, kaulâ bân sampèyan ta' mungkin alalabât karna jhâ' yu' Fatihah è kanto. Pas nomer 2 nèka Kiyaè, napa nyana, Pakabban, Sumenep Lu'-Ghulu'. Ka'dinto Ki Arif nèka. Moghâ-moghâ beliau-beliau ter padâ ollè rahmat pangapora. Kaulâ ajunan adu'aaghi ghuru, ten ta' rogi ter padâ mèlo barokana. Al-Fatihah. Bismillah.